Хакасиядағы ӱгретчілернің орғы хайииндағы кибірліг чыылии пӱӱл пис кӱнге кӧрілген. Аймах площадкаларда тоғыс ӧӧнінде онлайн пастыра апарылған. Оларның пірсінде Хара Тастағы механика-технологический техникумда хакас тіліне ӱгредіг сурығлары ӱзӱрілген. Чыылығ араласчыларына Москвадағы тӧреен тіллер университедінің ӧнетін алғыстас иділген. Хакас тілі ӱгретчілерінің опытын хазнада чахсы пілчелер. Олар Россия синіндегі мастер-класстарда сыбыра постарын чахсы кӧзітчелер. Региондағы пӱӱлгі марығда Сарима Тюренева иң артых воспитатель пол парған. Ну, мин тоғынчам «Дашенька» олған садында, пір чыл тоғын салдым анда, аның алнында декрет одырғам, пасха садикте тоғынғам, мындағ марығда пастағызын араластым. Сағынмаам, что мындағ улуғ марығда утып аларымны. Ам анаң андағ марығға парарға тимненчем. Республикада хакас тіліне ӱгредіп 300 кізі айғасча, ол санда 94 ӱгретчі ортын, 206 кізі пасталығ класстарда істенче. Чон палазын ӱгредер кирекке 30 чылҷа пир салды Чарковтағы школаның ӱгретчізі Оксана Честанова. Пӱӱл ол региондағы марығның чиңісчізі полыбысхан. Ӧріністіг пу конкурста хайди араласхан ӱчӱн, я, и хайдағ-да поғдархапчабыс. Амды пасха ӱгретчілерді идӧк кӧдірем. И прайзы, чтобы араласханнар мындағ конкурста. Пістің анда пар уғаа чахсы ӱгретчілер Ағбан пилтірі аймаанда. Пістің аалда палалар чоохтанминчалар, оларның іҷе-пабалары даа чахсы чоохтанминчалар хакас тілінең. Аннаңар ӱгретчілерге аар тоғынарға. Но кӱстенчебіс, прай чӱребісті салчабыс, артист полчабыс, уроктар прай хынығ иртсін тіп, прай чӱребісті салып, палаларды хындырчабыс пос тіліне. Ӱгретчілер чыылии опытнаң алызар, сағыс-кӧрістерінең ӱлезер оңдай пирче, паза мында пӧгіннер турғызылча. Иң улуғ пӧгін хакас тіліне ӱгредіг синін кӧдірерге. Наталья Табакова, Арсений Симонов, хабарларға.